fjölskylda. Við erum komin út á Akureyrarflugvöll. Búin að tjekka bara inn og allt. Nú bíðum við bara eftir boarding. Don's gonna be flying you, so he'll give you a bit more information once we are in the cruise. I'm going to give you a taste demonstration. Please do listen to what they have to say. It's very short, very informative, and then please sit back, relax, enjoy the flight. Welcome to London. All right, tell us, where are we? We're talking English now. We're in London, Gatwick. We're here in London. We're getting somewhere. Jæja, fallega lið. Hvert eru komin? Einhverja lestarstöðu, skilst mér. Og förum í lest eða eitthvað svona. Jæja, núna er liðið komið í... er það lest? Er það? Við lest. Lest. Það er lest. Það er bara, við komum, hvað er þessi? Í sól. Veltum í sól, kerðum í rigningunni. Rigninguna, kerðum í rigninguna. Fallega liðið mætt á hóteli. Núna er ég að vlogga. Þetta er neini. Þetta er útsýnið. Kalli, kalli máttu. Ok, nú erum við búin í mat og erum að leiðinni í Allana, við erum að leiðinni Að sjá Hamilton. Heyrið það. Back at the hotel. What? Oh. Okay. That's all good. Fallega liðið mætt í mat morgun. Já. Almennlegt. Bara dagur í þetta. Eigum við eitthvað þess að ræða þetta klósett eða? Jæja. Hvert erum við að fara? Það er ekki svo tekið. Tate Modern. Jep. 5 rúmmetrar. Og það er bara fallegt úti. Svo er ekki dýst að fá. Jæja, fyrsta klikki í ferðinni. Borguðum 20 pund fyrir ekki neitt. Eða ég borguði 20 pund ávart. Svo ég er underground að gefa. Það er bara. Bum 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 bailo bailo bum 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 bailo bailo bum mætt sólina það getur reysi
da tanquita. Que prometeu, meu bem, mande o meu anel de volta. Eu lhe mando o seu também. Mande a carta em que eu dizia o amor não tem fim. Eu lhe mando outra explicando tintim por tintim. Você tem que devolver o que era meu bem meu. Mande o meu retrato e ponha outro em seu lugar. O rei, um rei. Salve o rei que vai chegar. Não sei sofrer, não sei chorar, eu sei me conformar. Bom, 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 babo. Bailo, bailo, bam, bam. Bailo, bailo, bam, bam. Também mande a carta em que eu dizia o amor. Stranger Things with. Hvernig var þér? Magma. Þetta var alveg styrna. Ég held að myndi einhvern veginn vera bara sloppy. En... Þetta var alveg svo óbáslega tekníkur og ljóð og effektar. Það var svo mikið útpæling á leikmyndinni líka. Já. En við erum að fara að jazzklub eftir 2 tíma. Nú ætlum við að finna einhver leið til Chelsea, einhverju rútu. Ætti að hafa mig alveg upp í nefnum. 46 mínútur, krakkar. Eu quis amar, mas tive medo. E quis salvar meu coração. Fazer ali Mike e Chelsea. Við erum að fara á jazzklub. Spenntur? Spennt? Mjög. Ég líka. Við erum að kúma, sagði þetta er drast. Fallega liðið er... Hvað myndir þú gera? Í vandræðum. Flugum myndi keira með tilni? Ég þeirra. Ég myndi að fá flashbacks. Keira, getur ekki kýrt. Þetta er jazzkluburinn. Og við erum ekki í svona grínast. Hvað er langt við þetta? Ég sé ekki besta borðurinn. Þetta er mjög satt. Hello day 3 in London. Íha! My ice cream. Dagur 2, heill, dagur 2, dagur 2 að heilum. Degi. Síðasti dagurinn samt. Við erum bara að fara að check out. Síðan kom okkur í Westfield. Fá okkur bara að fara í Westfield. Og shopping. Dúfum shopping. Við erum komin í stærsta mall í London, fuglega, ekki heimi. Við erum búin í mallinu. Did some damage.
til skiladóttunum. Besta liðið er mætt út að borða síðustu kvöldinu. Síðan fyrir við í Book of Moments leik er eitthvað. Þriðja og síðasta leikhúsi í þessari London Fens. Lestastöðina, við erum að fara í Gatvik, gistum þar, vegna klukkan hálf fimm á morgun, eða í nótt. Það nú enginn borðið þessu list, sko. Going for a long taxi out to the East Gate Place of Hamburg.